Prima di farvi vedere tutti i musicali che abbiamo fatto io e la stupida lama volevo mostrarvi questo audio che ho creato io Ma! Oh! Ma! Oh! Ma! Oh! Ho fame! E c'è la pizza! Non la voglio la pizza! E' un chietto della finestra! Ok! Se vi va lo potete trovare sul mio profilo musicali Chi farà un musicali con il mio audio prenderò tutte le vostre clip e ci farò un video sul mio canale Quindi ragazzi, niente, cerchiamo di arrivare a 3000 like così almeno vi porto un altro episodio di Musical.ly e soprattutto mostrerò anche tutti i vostri video che farete con il mio audio Bella raga, buon Musical.ly 5,20, tu sei veramente storto Sì, ma non troppo Sì, ma non troppo Che cazzo è? Chi è che mi farebbe i capelli così? Così! Così! Così di merda! Ma io ti vengo ad uccidere di notte! Sono strano! E i know when i need it i can count on you Li gotta hold on Sì, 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 sì You say you love me, I say you're crazy We're nothing more than friends You're not my lover Entra dentro la mia testa, yeah Sto col culo su una, su una Tesla Addosso roba pesante Ma ancora immaginavo questo Mamma guarda come vola adesso Pa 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 na na Pa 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 na na Ma pa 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 na na Ma pa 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 na na Ma pa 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 na na Tocai, mi ho potato di Storto Scemo Matto da legare No Sì, tu sei da denunciare Adesso non esagerare